Croeso cynnes iawn i chi i'r seremoni arbennig yma i anrhydeddu enillydd Tlws yr Ifanc Eisteddfod Caerdydd 2022. Y gystadleuaeth leni oedd sgrifennu cerdd, caeth neu rydd, neu ddarn o ryddiaeth ar y testun paradwys. Y wobr ydy Tlws yr Ifanc ac mae yna wobr ariannol o £100 yn rhyddedig gan wasg y Dref Wen. Yn beirniad i leni yw yn Eirin Cradog, Eirig Salisbury, Geraint Lewis a Manon Steffan Ross. Ac ni nawr am glywed y beirniadaeth. Wel, ar ran aneirig, i rai ohonoch chi sydd ddim yn ymwybodol, fy mod i yn Eirin Cradog a gyntaf yna ar y sgrin Eirig Salisbury wedi morffio mewn i fwystfil barddol elwyr yn aneirig yn fisiol ar ein podlediad Clera. Mae'n fraint ac yn anrhydedd cael bod yn rhan o'r tîm o feirniad ar gyfer Eisteddfod Caerdydd eleni. Ac i ni'n ddiolchgar felly am y cyfle ac yn gresynu, ond yn deall yn iawn wrth gwrs nad oes modd i ni fod mewn neuadd fawr heb gyfyngfuriau. Wel, yn un mae gyda falle, ond yn beirniadu wyneb yn wyneb ac yn cynnal Steddfod. Ond i ni'n hapus i gyfrannu yn beirniadaethau. I ni Eirig ar y gwaith, i ni wedi bod yn ei dyfoli. Beth am i ni ddechrau gyda Tlws yr Ifanc? Ti'n hapus i ni fynd i fyna? Ie, o rhywun gai eilio popeth ti wedi gweud fyna. Diolch yn fawr i chi am gwahoddiad i fod yn feirniad. Fel ti'n gweud, bys wedi bod yn braf iawn bod lawr yn Gaerdydd, ond dyn ni ddim yn anffodus. Felly dyma ni ar-lein. Fel ti'n sôn, Tlws yr Ifanc, cyd-feirniadu hwn, wrth gwrs, gyda Geraint a Manon. A pawb wedi dod i'r casgliad yn y pen draw, mae'r un sy'n mynd â hi yw Griff, yr un sy'n dwy'n y ffigenw, Griff. A cywydd neu sy'n gan Griff. Ie, wir. Ac cywydd, gen i'n nodi i bod i'n anodd wastad i gymaru rhyddiaeth a barddoniaeth, heb sôn am barddoniaeth gaeth a barddoniaeth rydd. Felly, diolch yn fawr eto i Geraint Lewis a Manon Steffan Ross am eu gwaith nhw yn tyfoli. Ond mae cywydd Griff, oedden ni'n trafod cyn dechrau recordo, oedden ni Eirig, tase Griff wedi danfon y cywydd yma mewn i gystadleuaeth y Gadair yn Eisteddfod Caerdydd eleni. Bydde fe yn un o'r rhai peryg oedd yn ymgyprus am y brif wobr. Dyna safon cywydd Griff. Cywydd sydd ganddo fe yn sôn am ymweliad ag oriel yr arlunydd Alun Davies ym Mhorth Gain, Sir Benfro. Ac mae'r cywydd yn dyn, yn ddiwastraff, yn uchel iawn i safon. Mae'r cyngeneddu drwyddi draw yn ddifrychyn. Ar wahân i un llinell nawr, felly ni'n nodi ymhlith mintau o 2 haf. Mae'n llinell gref, ond o'n i'n chael i'n anodd cyfiawnhau bod mintau a 2, mae hwnna'n odli, ond dyw 2 a haf ddim yn cyteinio'n foddhaol. Dwi'n meddwl bod modd benthyg i ateb y dy yn y gair i hunan. Ond ar wahân i hynny, mae'r cyngeneddu yn llifo, mae'n gryf, a mae yna ddweud a mae yna farddoni yma. Mae'n brwsio'r cwm yn brisiau. Fan hyn, mae'n awgrym fod yr artist yn gallu delweddu a darlunio y fro Gymraeg fel i ni moyn i gweld hi. Ond wedyn mae reality y sefyllfa yn codi ben drwy gydol sawl pint fesul peintiad, mae arian, pris, colli tir, colli tai haf, colli cynefin, colli Cymreicdod. Dyna'r themau mawr sydd yma. Ar modd i ni falle'n gallu plannu'n pennau yn y tywod neu fynd i Ynys Gwales cyn agor y drysau ar Aberhenfelen am ychydig cyn wynebu yr reality mae Alun yw'r brodor olaf. Yn sicr, ges i wefr o ddarllen yr cywydd yma ac dwi'n siŵr fod ti'n cytuno, Eirig. Ydw, ie, fel ti'n sôn. Dyna'r thema. Mae'n thema amserol iawn, ond wrth gwrs mae wedi bod yn amserol ers amser hir iawn erbyn hyn, ond mae yn y newyddion wrth gwrs wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar. A mae Griff yn mynd ati yn arbennig o dda fan hyn i gyfleu'r ymdeimlad yna o ddiflastod, o rwystredigaeth, o anobaith hefyd yn anffodus, sy'n ynglwm â'r teimlad yma o
o fyw mewn cymuned Gymraeg, ond wrth gwrs methu cael llefydd i fyw a teimlo bod chi'n cael eich boddi mewn gwirionedd gan Saesnigrwydd yn y pen draw. A mae'r gerdd yn gorffen ar nodyn trist iawn. Dyma'r peder llinell ola. Dileu i lun, wna'r dilyw oer, yn dynesu'n don iasoer a thai gwag ei hen borth gain, yn o'n gwylio, yn gelain. Dyna sy'n mae'n gorffen. Felly, does na ddim rhyw galchu yma, does na ddim rhyw fath o edrych yn ôl a gweld e mewn lluniau, rhyw fath o wynfyd coll allai cael ei adennill. Na, nid dyna sy'n yma. Mae yna edrych yma mewn gwaed oer ar y sefyllfa. A mae'r cyfan fel oedd Neu'n sôn wedi cael ei gyngeneddu'n da iawn. A mae hwn yn gywydd gweddol hir. Dwi'n mynd i cyfri llinellau, ond mae'n hirach neu be mae rhan fwyaf ohono ni falle'n gweld yn aml ar fesur y cywydd. Wrth gwrs ar y talwrn, llain ar 19 llinell fel arfer, 12 llinell weithiau. Ond mae hwn yn mynd am ddwy dudalen yn braf. Ond dwi ddim yn colli stem, mae'n cadw fynd yn dda. Felly am hynny i gyd, llongyfyrchiadau mawr i Griff. Diolch am y berniadaeth a da deall fod yna 8 wedi cystadlu am Tlws yr Ifanc. A gwell fyth i'w clywed bod yna deilyngdod. Ffug enw'r bardd buddigol yw Griff, ac mae'n braf iawn gallu cyhoeddi fod yr enillydd yn bresennol. Gai felly wahodd Griff i sefyll ac i ymuno gyda mi ar y llwyfan os gwelwch chi'n dda. Griff yw Griffydd Gwyn o Fachen. Prydwethau ni'n dau gyfarfod oedd mewn achlysur digon tebyg yw hwn, Griff. O'n i mewn ti'n cofio, ond dwi'n cofio'n dda yn Eisteddfod y Cymoedd a tithefryd hynny yn ddisgybl yn ysgol uwchradd Cwm Rhymni. Da iawn deall dy fod ti yn dal i gael blas ar ysgrifennu. Mae Griff bellach yn 40 mlwydd oed yn gweithio fel cyfieithydd ar hyn o bryd i Cyfoeth Naturiol Cymru, a hynny wedi cyfnod o weithio fel cyfieithydd i gwmni cyhoeddi atebol am 2 blynedd. Fe astudiodd Griff Saesneg a ffilm gyda blwyddyn o Gymraeg yn ogystal ym Mhrifysgol Aberystwyth ac aros yn yr rhan yna'r wlad i fyw am gyfnod, cyn symud yn ôl i Machen ger Caerffili. Mae Griff hefyd yn chwarae gitar, ac fel y gwelwch chi, mae golwg athletaidd arno ac mae rhedeg yn hobi ganddo yn ogystal. Oherwydd yr amgylchiadau a'r amodau, chai ddim cyflwyno'r cwpan, felly gai dy wahodd di i godi y tlws, os gwelid i'n dda. Enillydd Tlws yr Ifanc, Eisteddfod Caerdydd 2022 yw Griff Gwyn o Fachen. Beth am gael blas ar y gwaith buddigol? Mae Griff yn ddarllen detholiad o paradwys. Mae'n offrymu mewn fframiau liwiau byw i annwyl bai, a rhoi ar lwyfan drwy lifin, helaether o geinder gwyn y bai, dan ddisgleirdeb byw i orwelion amryliw. Awyr dwym a'i môr o des gwynau yn fantell gynnes. Mae'n brwsio'r cwm yn brisiau, yn taro rhwyd dros y trai, i hel llun o grombil llwyd yr heli ger ei eilwyd. I ddal gwyrth ddel i'w gwerthu, dyfr lliw hardd drydfawr o'r llu. Crefft ei fasnach yw bachu i bunnoedd o'r dyfroedd di. Sawl pint fesel peintiad o'i le hoff, o'i annwyl wlad, sy'n ddigon i fodloni pris anghyfforddus y ffi a menaid ei gymuned. Y doll lem ar hyd a lled ei gartref a'i gynefin, hen gost sy'n dio man gwyn. Ar ei wyneb mae rhyw wen yn oleuni, fel heinen denau sy'n cadw ei hunan wrthon, rhagom, ar wahân. Ei wen fach sydd fel y wal fyd, gwahanfur ag ein gwynfyd. I ni'r heidiau sy'n rhodio dalen frau dwylan i fro, mae'n lle sydd yn byw mewn llun hudol, ond rhithiol wedyn. Naws a syniad sy'n swyno yn eidiau rhai ddaw am dro, y delfryd sydd yn hudo, sydd yn cymell cell y co i fyw mewn nefoedd na fi, delw nad yw'n bodoli.
Alun yw'r brodor olaf ymhlith myntau o dau haf. Yr ydy mae Baradwys, y ceiau a'r glannau glwys. Yn y tipyn utopia hwn wedi bwrlwm yr ha, dŵr y llu yw godre'r llen, yn golchi fel y galchen ar ei gynfas, drwy'r gwynfyd symudliw ond gwew i gyd. Dilew lun na'r dilyw oer, yn dynesu'n don iasoer a thai gwag ei hen borth gain, yn ongwylio yn galain. Diolch i chi fel cynulleidfa am eich presenoldeb, am eich gwrandawiad ac am eich cefnogaeth a llongyfarchiadau eto i Gruffydd Gwyn, enillydd Tlws yr Ifanc Eisteddfod Gadeiriol Caerdydd 2022. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan mewn gwahanol ffyrdd yn y seremoni wahanol hon. Mae holl ganlyniadau'r cystadlaethau ar gael drwy'r dydd ar ein sianeli cymdeithasol. Trowch i mewn, diolch am wylio.